Дишнийн мохк, башхачу лаьмнашкахь Ӏуьллу хьо. Тхан дайша ларбина, хестийна хилла хьо. Куц хазачу Ӏаламо йийсар деш адамаш, даггарчу безамца йина шайн хӀусамаш. Кху махкахь ворхӀ юрт а, 11 кӀотар лаьттина, хийла уьш къага еш малх хьала гӀаьттина, аренаш ялтех шех я зелла йогӀура, дай каде хьийзарца даьхни а кхобура. Бохийна, баржийна, даймахках уьш баьхна, хӀетте а шайн латта дицдина ца баьхна. ГӀенаха дишнийн мохк дуьхьала тийсийна, лаьмнашка, хьаннашка дукха са тийсийна. Кхузахь кхин ца хеза нах беха гӀовгӀанаш, маьлхан нур тӀеӀена я доьлха догӀанаш, ламанан некъашца экханан лар бен яц, олхазарш декар бен совнах аьзнаш дац. Амма цу тийналло юх-юха воху тӀе, дишнийн мохк денбелла, догӀур ду ирсе де. Бертаза кху лаьмнех къаьстинчийн тӀаьхьенаш йоьрзур ю юха цкъа Ӏеначу шовданаш. Йиссучех яций и, ша тайпа хазалла, ирсе хета хиларна, дан цунах дозалла. БӀешараш дӀаэхар кхин ца гуш тӀе ма дохка, дуьне мел деха, бахалахь дишнийн мохк. Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой. Саламбиев ЯхитӀан байт тӀера йолаелла эрна дац вай таханлера программа. Цкъа хӀоккхахь хилларг исбаьхьалла еллалуш ву, бӀаьстенца хьалакъедда зӀийдигаш санна. Малх цӀа берзале а, догӀано кӀорнеш яхале олий олура вай баккхийчара йочанаш йолале болчу муьрех. Оцу хан кӀел дахале аьлла, Итон-Кхаьлла кӀоштан чу йогӀуш йолчу Дишмиркара Эза олучу юьрта хьаладахара тхо беркате кхаъ тхайга кхачарна. 2017-чу шарахь дуьххьара кхуза яра хиллачех ю со, я некъ, я гар доцуш, къахаш хьулйинчу Эза. Вай къам цӀера арадаккхале, маьждиг лаьттинчохь ахкаш тӀехь вайтӀарчу Хасиев Ахьмада мол кхойкхуш, дуьххьара кху ламанца беркате хьо даржийра. Цул тӀаьхьа кхин ши шо даьлча, юха а кхуза хьаладаьхкира, маьждиг юха меттахӀотто долийна аьлла хезча, тхайн самукъа дишнашца декъа лууш. Цу хьокъехь 2020-чу шарахь программа а елира эфире. Ткъа тахана вай массеран а сатийсам хилла лаьттина маьждиг схьадоьлча а даьхкина хьийзаш ду. Бакъдолуш, бохь дукха хьеший а, тайпана векалш а байра тхуна. Цхьана хьаша доккху сагӀа, вукху хьаша йоьшу мовлад, зикар олуш, хӀинццалц къора лаьттина пхьа денъяла го. Вай къам цӀера арадоккхуш кхузара дӀабохийначеран тӀаьхье охьа дӀатарйилла еха. Вахарна а, варна а маршо ма хетта яцахь а, сих-сиха кхуза бахкар шайна ваджиб дина беха уьш. Шайн ден-дай а, дай а баьхна къапалгаш схьагайта эс-данас хиларо а вайна тахана дуккха гӀо до, мичахьа мила ваьхна хаа йиш хиларца. Укхуза хьалха чу Сулбекар Ӏийна дуьххьара цӀенош. Цунна тӀаьхьа Ибал Ӏийна. Цу Ибална тӀаьхьа Рахьам Ӏийна. Рахьамна тӀаьхьа Исраил вара. Исраилна тӀаьхьа Ӏиса вара. Ӏисина тӀаьхьа тхо дара. Цул лахьа чу Гада Ӏийна. Церан массеран тӀаьхье тахана Серноводскехь ю. БӀо лахьа чохь Махьмаил Ӏийна, Махьмаилан доьзал Серноводске бу. ТӀаккха лахьа чохь хилла Ацаг Ӏийна, цу Ацаг доьзал Серноводске бу. ДӀа лаьтташ хьан Виси хилла, Виси тӀаьхье Серноводске ю. Дохийна дӀадигна, тахана санна и де дагадогӀуш ву. Кхин Дала тӀе ма кхачадолу вайна и де. ТӀом балале, 86-м году хьала а веана, кху схьа нахе къа а вуьйш со лелаш, и пенош шаьш ма-дарра лаьтташ дара. ХӀинца тӀамо йохийна цхьа хӀума мичахь ю ца хаьа. Йохийна дӀаяьккхина. ТӀаккха вай дохо, дохо шарахь. ТӀаккха пхиъ яра, ялх яра цара, со сина яра кхузахь, нах де барт болчу ерриге а кхузахь. Кхин нах бац берчий Шуьйта, ГӀалита, ГӀойта, кхеча, кху Бонирта дӀасабехбала охьабойтира. Ведана, Бузана. Лазаме историн агӀо карлайолу дастелла вай лаьмнаш дайча. Боккха эшам беана цу бохамо вай къоман. Хийла дех-ненах а, шайн гергарчарех а адам хадош. Ах сов халкъ хӀаллакьхилла хийрачу махкахь, тӀехӀотта барз боцуш. Юха цӀа дирзича а шайн лаьмнех хьегош яьккхина йоккха хан тоьар ю. Тахана кхуза бахкар а, вовшийн яхьаш гар а, хьал де хаар а кхоъ тӀеийци кху меттиган верасаш. ХӀара паргӀато хила яцара кхуза, дукхачу хенахь кхузара хаза нехан санна къиза дӀадохийна а дара адам. Юха хьан цӀа даьрка бакъо а яьлла, вай цӀа даьркинчул тӀаьхьа кхуза болчу безамна хьалагӀеттара адам, хьалагӀетташ долу адам налогаш етташ, цхьаъ дича а, яккхий налогаш йолуш, Ӏе ца дуьтура. ТӀе ши бежана, кхо бежана вовшах тӀекӀел Ӏа ца дуьтура тӀаккха. ТӀом баьлча дерг вовшахкхеттарг дӀахӀаллакьхилла. Юха хӀинца дӀа паргӀатдаьлла аьлла хеттачу хенахь юха шолгӀа тӀом белла, шолгӀа тӀом баьллачул тӀаьхьа гуттар чӀогӀа къизалла хьовзийра адамашка. Туьсхара а маьждиг дина, Бечка а маьждиг дина, хӀокху иза а маьждиг дина, массо а хӀара кӀотар шаллачу метте маьждиг деш бу, ламаз дан хьалаоьхуш бу, кхуза безам а лаьтта, тахана чӀогӀа доккха беркат делла-кх, тахана гой таттал адам хьаладаьркина, шортта тӀедарка меттиг ю, маьждигаш ду, массо а паргӀато ю вайга. ТӀаьхьарчу хенахь дай схьабевллачу метте хӀусам йогӀур жигардаьлла. Шайн йолчу таронашца гена меттиг елахь а, зӀе ца хадийта гӀерташ мадарш лелош бохку. Шайлахь цхьаъ-шиъ билгал веш лам чохь Ӏе. Ишттачарех ву Энахишкара веха Джабаев Олхазар. 200 герга чаккхарма некъ бан беза цуьнан эза кхача. Вай мехкан шин дозан юьхь ю иза. Мел гена ю-кх иза хиларх, кхуза кхаьчча дерриге а дайло шена, элий Олхазара. ХӀокху мехкан гаро башха асар досту дегӀе. КхоалгӀа долу дакъа яра, эза юй техьа аьлла, оццул йоккха меттиг яра. Вукху меттигашалла. Кхетий, йоккхох йолуш, меттиг йоккхо йолуш. Со а кхуза, дукха кхуза а лелла ву, тхан да кхузахь Ӏийна, цӀа даьхкинчул тӀаьхьа жа лелош, тӀаккха я меттигаш, иштта схьайолу меттигаш йовзуш ву со. ТӀаккха окху меттигаш са а лаьтта, безам а лаьтта. Юха иштта яра меттиг цӀе а дагахь, тхо, тхайн дагахь таро хилахь, Дала мукъалахь, хӀораммо тхайна цхьацца цӀа а дина, кхин хӀума а ца хилахь, хьаша цӀа а дина, тхайна хьаладахка а, охьадахка а, я юха ден ян гӀерташ, Дала мукъалахь, кхунах юха юьрта ян гӀерташ, иштта и безам болуш ду-кх, хьалаван а, лела а, халон ду кхузахь, делахь хьалавеанчул тӀаьхьа. Кхул хаза а йолуш меттиг, окху лам чохь йоцуш, оццул чӀогӀа хаза меттиг яра. Ӏе а, ваха а сагана, даьхни лело, цанаш ю, тӀаккха кхаш ду, тӀаккха хиш ду. Хьуна мел эшаш долу хӀума дуй, для жизнедеятельности ара ду-кх вай, хьуна мел эшаш долу хӀума долуш меттиг яра. Эсхахь, маьждиган чухоамехь дерг аьлчи, 100 сов стагана лерина ду иза. Ша хиллачу бух тӀехь хьаладоьттина а ду. Го баьккхина тӀулгашна терго яхь, вайн тидамо лоцу зайл йозанех и дуьзна хилар. И тайпа шира мотт шена тӀехь хиларо билгалдо текъам динера схьа и хӀусам хилар. Я кхин цхьаъ ду хетарг, кхунна тӀера тӀулгаш уллерчу къапалгаш тӀера схьакхехьна хила там бу. Кхоччуш цу хӀуманна чӀагӀалла ян Ӏилманчийн талламаш бен къастор дац. Хан делкъа ламазе лести. МогӀанаш нисдеш адам маьждиг чу даха. Кхиберш юучунна дӀай-схьай уьдуш бу. Лам чу хьаладеана адам дузо а, онда ницкъ оьшу. Таханлерниг санна де тӀехӀоьттичи вайн къоман кегийрхойх йоккхаера дуьсу. Шайн цӀийца хуьлу церан каде хьийзар. Сема хилар, оьшучунна гӀон гӀовттар. ДӀабаханчара вайна дитара и сибаташ, хӀинца кегийчара а маса дӀахоьдина и шайлахь. Хьалхе тӀаьхье ваьлла-ваьлларг хӀума кхалла а воьдуш, чухоанза виснарг ламазна а хӀуттуш, рагӀ лоьруш ю. Вуьзначул тӀаьхьа ши бӀаьрг неӀарехьа хьоьжуш олуш ду. Цу ширачу кисана къера ца хуьлуш кхузара адам малдалле а, дӀасадалле а аьлла, маьждиг хьалха тӀегорга дина, таханлерчу хиламех дерг а, шайна хетарг а, кегийчарна хьехамаш дерг а олуьйтуш хӀума дира. Я маьждиг дара, тӀаккха кхуза дахар а яра, хӀунда аьлча тӀаьхьа тхо-м къа делла кхин дӀадоьлла тӀаьхьа хьалакхийча долчу чӀаран дуй, хьалдаьркаш шаьш милаш ду, мичара ду, хьанах ду, шайн бух хӀун ю хаийта, тӀаккха кхузахь нах хьалабаьркина цӀенош дайта, иштта дина ду я маьждиг, да, кхузахь уже деш цӀенош ду, шиъ-кхоъ да хьалавеана, стройкеш еш ву, Амаго гӀар бу, стройкеш еш, кхиберш бу. Кхузахь цӀенош дан а долийна, Дала мукъалахь, юьрт цӀе а елла дӀа а гӀо ю. Вайна хӀокху тӀедеанчу догӀано хаийтар беркате хилар, хӀара де беркате хилар, хӀара маьждиг беркате хилар, хӀара мохк беркате хилар. ХӀокхо гойтуш ду хӀара сурт. Кхузахь куьг мел тоьхначунна, кхузахь дог-ойла мел лаьттинчунна Дела реза хуьйла. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Дала хӀара санна йолу меттигаш хӀокху Дишни махкахь деба йойла вай. Дала кхузахь даха а, Ӏа а маршо лойла вайна, могушалла лойла кхойна. Со цӀе Дишни Веданар ву, цхьана заман чохь хӀокху мехкашкара дӀабахана, оцу Дишни Ведана и юрт йиллина Ӏаш Ӏийна бу тхан дай. Тахана бакъдолуш хӀокхузе хьакхаьчна хӀара мохк йина, тӀаккха хӀокхунах воккхавеш, чӀогӀа исбаьхьа хаза мохк бу хӀара. ТӀаккха бакъдолуш ду хьуна. ТӀаккха маьждиг хьадоьллуш ду аьлла, хӀокхузе даьхкина ду. Дала, веза а сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀара маьждиг тӀехь къахьегначарна некъ буьллуш, тӀаккха массо а агӀор куьйгаллехь болчарна, массо а агӀор дон къамел хьегначарна Дела реза хилийла. Дала диканца бекхам бойла массарна а дон. Теркйистера, Дишни-Веданара, Аргунера, кхечара, кхечара, тӀаккха Ӏалан-Юьртара, ГӀуларера, дишни болболчара, цхьацца нах баьхкина дишни вай вежарий кхуза. ТӀаккха и маьждиг а дийна даьлла хьадоьллуш ду аьлла, цунах хаа хилла даьхкина а ду тхо. Анда боккха болх бу кхуза бинарг. Дуккха гӀуллакх ду, тӀаьхьенна а, кара а дедда долуш, Дала яра беркате йойла меттиг. ТӀаккха яра хӀинца вай лаьтташ йолу меттиг, яра Эза олуш йолу меттиг ю Дишни-Мехкара. Дика къонахий баьхна меттиг ю яра. Арснакъ, ГӀаьзмохьмад Арснакъ ваьхна кху юьрта, цуьнан кӀант Уц-Хьажа ваьхна. ТӀаккха цуьнан кӀант Иналкъ, дишнинский князь ваьхна меттиг ю яра. ТӀаккха Бохи Ӏиса бохуш хилла цхьаъ, Муси Ӏиса хилла иза. Махка а бовлуш нах хилла уьш. ТӀаккха кхуза хьан гӀертар дукхах дерг хӀун ду аьлча, тхан массеран а дей дӀабуьхкина. Кхуза гондахь муьлххачу юьрта дуьхьал нах дӀабуьхкина. ХӀинца а чурташ лаьтташ ду, кешнаш долуш ду. Ткъа тхайн дай дӀабуьхкинчу метте, тхайн зама тӀекхаьчча, тхоьш цига дӀадохкийта лаьтта тхуна. Цара цу кешнашка. Тхайн дей Ӏийнарш Ӏен а лаьтта тхуна. ТӀаккха и ойла йолуш ду тхо. ЧӀогӀа воккхаве веш бу, хӀара мохк чӀогӀа хаза а хилла, чӀогӀа боккха мохк а хилла. Иштта вай дайша хьадийцарехь, виъолгӀа-пхиъолгӀа да иштта кхузара охьавахана, Хьалха-Мартан тӀе. Вай виъолгӀа да ИбрахӀим бохуш хилла, иза Хьалха-Мартан тӀехь хилла ву. Иштта цигара иштта дӀасадукха Бухун-Юьртахь, Аргунехь, иштта гергарлонаш хилла-кх. ЧӀогӀа хаза меттиг ю, чӀогӀа воккха везаш ву кхуза кхайкхина а, шорта дишни а бу иза. Вай дӀадовзам вай цхьа а дацара. Делахь воккхаве везаш ву-кх. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу-кх. Кхузахь хӀара дишни хилар а вай даккхийде дезаш ду-кх. Галан-ЧӀожан кӀоштахь Нашхана чу йогӀуш ТӀийста олуш юрт ю. Цигахь ю дишнийн гӀала. Шен ондаллица масех гӀатта хиларан хила тарлучех дерг долуш. Баккхийчара дийцинчу тӀера ду, дуд тӀе бӀаьргаш долчийн гӀера еача олий билгал йора и хан, 15 шо даьккхина олу дишнаш Нашха хьала а бахана. Цул тӀаьхьа охьабевллера олу. 200 шо хан яллалц шайн велларг ТӀийста кешнашка хьала а хьош дӀавуьллуш хилла цара. Цо гойту дай дӀабоьхкина меттиг вайн ладаме хилар. ДӀадаханчу Ӏаьнан тӀехь ТӀийстара чарташ тӀера тавро мотт толлуш масех программа йира вай. Мутусханов Исламе Ӏилман агӀонца зайл йозанаш билгалдинарг довзийча. Мел генара кего воьлча цхьаъ вукхунах дозуш хуьлу вай. Охьа ца бича хьалахьоьдуш, ламанца ун даьржаш охьабовчу, дуьне тӀарал гаттийна хенаш яьхьна вай наха. Цхьана заманахьа тхан дай буй, церан дай баьхна, и дай дӀабуьхкина, церан дай, церан дай дӀабуьхкина меттиг ю яра. ТӀаккха эцу Нашха олуш йолчу меттигехьа, цигара вай историкаш хьадийцарехь, цигара хьавена кхуза вена волуш волу цхьа дишни, тӀаккха цу дишни чух хьабевлла, кхуза хьабевлла болуш бола дишни, тӀаккха яра Эза олучу меттигехь кхузахь Хьакхий Хьажа-Муси бохуш волу ши кӀант охьахаийна Элд бохуш волу саг вуй оцу саг. ТӀаккха оцу Элдас Корташ бохуш волу саг, эцу Амкхел бохуш, оцу тӀехь ю цхьа меттиг. Оцу Амкхел бохучу меттехьа шен Корташ бохуш волу кӀант охьахаийна. Эцу дехьа, эцу метталшка тӀе цхьаъ-шиъ бӀов ю, цхьаъ жилой башня ю, цхьаъ боевой башня ю. Оцу боевой башни сообщение хилла Бечигар бӀовца. Бечигар бӀов вай Министерство культурас таийна, Дела реза хила вай Ӏедална, тӀаккха таийна хаза дика бӀов йина цигахь. Вовшах сообщение хилла церан. ТӀаккха иштта вовшах сообщение а йолуш, бӀовнаш а хилла. ТӀаккха нах баха а бехаш, и нах шаьш беллачу кхузахь дӀабохкар доккха дозалла хеташ, Ӏена баьхна меттиг ю яра. Шайн даьхни а лелош, тӀаккха шайна рицкъа а лохуш, хьанал баьхна меттиг ю яра. ТӀаккха и тхан дай бу уьш, уьш дӀабуьхкина йолуш йолу меттиг тхуна муха еза яцара. Тхуна даиманна тхан даг чохь ю иза. Оха са а гатдо цунна, тхуна дукха а еза иза. Тхаьш дехаш Ӏеш оцу вай лахахь вай нийсачу меттигашкахь тхаьш делехь а, тӀаккха тхуна кхуза хьаладахкар а лаьа, тхайн ницкъ мел кхоччу кхузахь цӀа деш, маьждиг деш, иштта оцу хӀуманна тӀе сагатдеш а ду тхо. Яра тахана бина болуш болу болх, яра тӀаьхьарчу тӀаьхьенна масал эца дика бина болх бу, тӀаккха тхан тӀаьхьенна тахана дӀагойту далил ду-кх яра, доккха дика ду-кх яра. Дела реза хила кхуза мел веначунна, кхуза къамел хьегаш волчунна, ер вай лам олуш болу меттиг юй, ер лам дибеш, кхузахь маьждиг деш, цӀа деш, кхузахь ойла мел еш, мел йолчунна а Дела реза хила. ТӀаккха эс метталчке дехьа Туьсар олучу меттехь цигахьа йоккха гарнизон ю-кх цигахь, вай Российский Федераци. Оцу гарнизоне яккха езаш йолу бакъо яккха еза, хьалаварца а, дӀавахарца а, тӀаккха вайна тӀаьхьа а, хьалха а лаьцна долу Ӏедална а Дела реза хила, вайна массарна а Дела реза хила. И Ондичу хьежаш хи чуьра хьала а текхо, шарахь герга йогӀуш хилла йолчу бӀевна а, доь а дац цхьанхьа а хаалуш. Цхьаъ дийна гӀала ца йийцина Дишмехкахь, дерриге а лаьмнаш гездеш лелаш йолчу суна дика хаьа церан хьал. Метр хуьлий, локхаллий цхьа лард йоцуш ца хуьлу. ВорхӀ юьртахь яйтта кӀотарахь, кохьарца аьхьенча санна, къапалгаш лаьтта. Дуьххьара кхуза веанчун белхар эккха хӀокху тайпа сурт дайча, цхьанна а ца моьттура дай Ӏийна хӀусамаш тӀебогӀу некъ ниццаш хьулбийр бу. ХӀара санна долчо вайна хоуьйту цхьа деа мукъа дахийта мегарг ца хилар. Юха денъян еза меттигаш эс ца дайта. Нохчийн мотт, гӀиллакх, оьздангалла дахош баьхначийн тӀаьхье дебе езаш ю. Сан дай хьабевлла меттиг ю хӀара, тоьлла меттиг ю хӀара, хаза меттиг ю. ТӀаккха хӀара меттиг дӀа а тасийна лелаш болу кегий нах эхь ду. ХӀокху хьабаьхкина меттиг ларъян а еза, довла дан а деза. ХӀара цхьана наха къахьоьгуш, шен цӀий ца кхош, шен дегӀ ца кхош, лелийна меттиг ма ю хӀара. Вай тӀекхуьучарна хӀара лело а еза, ларъян а еза. Дала мукъалахь, Дала вайн ницкъ лур бу, аьтто бийр бу, Ӏедало гӀо дийр ду. Вай жима сема хилчахьана, Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Дала паргӀато сов яккхийла вайн, аьтто сов болийла вай. ХӀокху къахьегначарна Дела реза хуьлда, Дала къинхетам бойла вайх. Кегаделлачерий, тӀеман кӀурларий хьал ма довлийла шу аьлла сардам боьллинчу санна, вайн къоман са малхе даьлла дац. Историх дерг яздан, охьадилла а хан мичахьа хилла. ВогӀург, воьдург шайн олаллин куьйга кӀел волла гӀерташ, йилбаза мотт Ӏамийна, шалхонаш а лелош къам дохо гӀиртина. Вайна кху хьолехь дика дер дисна. Ламанца ваьхна волу масех да хийцавелча а, са лаьцна цига хьала, хьан доьху вай цига дӀа? ХӀун ницкъаш хьийзадо? ХӀораммо а шена чохь лоьху цу хаттарна жоп. Нохчийн тайпа хила йиш яц шен мохк, шен лам боцуш. Аьхна ден цӀа санна, цхьаалле воьху цо. Вай къам цӀера арадаьккхича, казахаш олуш хиллера вайна. Говраш санна цхьаьна хилчий а ца мегаш, вовшахкъаьстичий а ца мегаш бу уьш аьлла. Цхьаьна хиларх дерг аьлча, мага а мегаш таханалц дехаш ду вай дика а, вон а, шен долуш санна декъа а хууш. Амма вовшех къаьсташ ца мега бохург нийса аьлла ду. Мел генахь хиларх рицкъано хьовза вай, дай баьхначе схьавалаво. Дала ма вуьтийла араваьллачу хезачу нохчийн лера доцчухь. Дерзош ала лаьа, Дала дайнаш дендечарех дойла вай. Долуш дерг талла а, тӀаьхьарчу тӀаьхьенна охьадилла а, хенах беркат а хуьлуш дахар а хуьлда. Тахана Дишмехкахь а, кхана Пешахь, кхана Ӏийна Аьккхахь, цул тӀаьхьа ТӀерийчохь, Мержахь, Галахь, Кей-махкахь, БӀовлахь, Ялхарахь, Маьлхистехь, МӀайстахь, ЧӀебарлахь, иштта кхидӀа а денлур ду маьждигаш, гӀаланаш, бӀаьвнаш а. Цу тӀехь къахьоьгуш вай кегийнаш а бу. Дала аьтто бойла церан а.